Maimoa ma faafofoga i luga o lau TV 2 i le polokalame o le Aualeai Niu Malili i po o Aso Tofi o vaiaso taitasi i le itula e 8 i le afiafi e te maimoa ma e faafofoga ai i le faasoa a le aufaiatinae i totonu o si o tatou atunuu. Malo ai Lipi. Malo, soifua maua i lau susuga i le feau. Ia, se ka foni isu. Ia, o mai foi ae momoli tamaiti ua ae le aoga. Ua faaauau mai ai i le ofisa se i fai se faamoe. Ia, o le faatalitali atu le susuga i le taitai. E fai ka polokalame ua i ua vai, ua vai i Falealili. Ia, a o le mea lea i ai, leaga na e i ai le tulou koko i le aso. Alo tai. Ua. O sau taitai. Leai, o le fai mai le faatali mai a olu i tua. O le moe i tua ia taitai. Ia, e ku ia ngā mea o le moe i tua, e le o se faamaoni ngā mea. Ha, o le usu sao o le mea, e tatau ona usu mai nei aua e mea. Aua, la e oso faamaali. Eh? Ka mo ngā faamaali, o le aso ai e o pakeke vai malu. Ha. E le ia la se kala na fai mai, mea o le faatali mai tua. Ia. Ia na ngai ki a. I lo faalavelave ni aso, ia a le la. Savalivali la au i kua e. Ia faatalitali mai le susuga i le faifeau. Ia, ia susuga manuia ou faiva. E mai mo mai le tatou atunuu, lenei afiafi ia o se faaopoopoga o le tatou polokalame Aua le Ai Niu Malili. Ia o le aso o le a tatou maimoa ai ma tatou matamata i le atinae a le tofa ia po o le fetalaiga foi ia Sia Mika, ia o le afioaga ia o Falealili, ia o lana lafu povi, ia faapea ai ma le maumaga i le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei afiafi i se faaopoopoga o le tatou polokalame Aua le Ai Niu Malili. O le a le tausaga na amata ai? O le a foi se mafaufauga na ala ai ona amata ona faamaite le atinae faamolemole lau fetalaiga Sii? Masalo o magu ia na amata mai le 2016. Ia, sa amata mai ai le atinae. Ia, o le faanaunautaiga la e ia ona o le atinaeina o aiga. Ia, e le gata i mea o faalavelave fai, ia a o le tausiga foi o aiga la e ia i lenei vaitaimi. Ia, e le gata lea i aiga, a o mea fai a le ekalesia ma le nuu. Ia, e pei o le agaga lea na ala ai ona faamaite lea atinae i lenei foi vaitau o le soifuaga. 2016, aisea na e mafaufau ai i le povi instead o se isi atinae? Sa ou mafaufau i le atinae lea o le puaa, vae atu ai lava lau susuga ma le... Ae peitai ane, fai lava sina tigaina laitiiti o le... Ia tailo lava i nisi fai atinae i le mea lea o le puaa. Ona mafaufau loa lea e fai le atinae lea o le povi, manupapalagi. O le faigofie o le atinae, ia na o le fausia o le pa, tuu i ai i totonu, ia ona o lava lea o latou e sue le mea e feola ai, vaeatu foi lava le faafofoga mai a Samoa. O le agaga lea na ala ai ona ou faia, e faigofie ia te au le faia o le atinae o manupapalagi. 2016 mafaufau e fai le povi ona o le faigofie, fia povi na amata ai, fea na aumai ai, a o le a foi se fesoasoani na maua, aua ou te talitonu afai o se povi na faatau, e tatau ona fea na sau ai le fund na faatau ai faamolemole. O le amataga mai o lenei atinae sa amata mai le 10 povi sa amata mai ai. Ia, o povi ia o povi na aumai le Ofisa o Faatoaga. Nisi manu na aumai le Ofisa o Faatoaga. O isi manu sa faatau mai i le fetalaiga ia Seu Faleupolu i Matautu, Apelila, tama ia Apelila. Ia, ua alu alu lava ua tupu, ua fanafanau lava le manupapalagi vaeatu ea le faafofoga mai a Samoa. Ia, lea la ua masalo ua savali nei ma le 20 po o le 30 manu la ua i ai i le taimi nei. O le a foi le tulaga i le tupe, mata e fia se tupe aua o le isi lea fai atinae povi, e faaato le tau atu o le tau o le povi e tasi. A fua la i ai 10 povi lea na amata ai, o le a sa oe fua i ai i le tau na faatau ai, pe sa faigofie mo oe le tulaga i le seleni ma tulaga faapena faamolemole? O nei manu, e sa maua mai le seleni na ma le faatoaga. E 600 le tau o le povi e tasi. pau tele le tau na aumai e le tama ia Seu Apelila ia faatau mai e Seu Apelila ia te au povi. A o le alagatupe na maua mai le faatoaga, maumauga. O ai na amata le atinae lea? O le mulimulitai ai i galuega sa fai e si o matou tama. O le matou tama o se tagata e finau. E le gata ina finau e fai atinae tau faatoaga, ia a o ia foi sa finau e faamaite lea atinae. Lea la ua ou ola ifo foi, ia ou vaavaai i mea sa fai e si o matou tama, o le ala foi lea na ala ai ona naunau, mulimulitai ai i si o matou tama ma galuega sa ia faatino. Ia o le ala lea na ala ai ona naunau e faamaite lea atinae. Ae masalo e le i mafaufauina i la vaitaimi o talavou, pei ona sao ai le saunoaga a lau susuga i se mea o le 20 tupu tausaga i lena taimi. Ia o le finau lava, e ala ona finau ona o le manuia mo aiga. Ioe. E le gata i aiga, atunuu ma ekalesia pei ona fai atu. Ia o le taimi la lenei, o lea foi ua fai le fanau ma le toalua, ia ua aoga foi manupapalagi ia i faalavelave fai a le aiga o tina o tamaiti.